Carl. Pnawn da. Yeah, prynawn da. Helo bawb. Soni yma. Croeso i'n sianel. Hedwi, dwi yn Brifdinas, efo Carl. Diolch yn fawr am fod efo fi hedwi. Lei homa. Yeah. Dodi. Mae Carl yn siarad Cantoneg hefyd. Yeti. Ydy, oce, da ia. Homa. 天氣就差啲。點解啊？ Na, dwi'n to. Na, oce. Non Chido. Ti wedi siarad Cymraeg ers pan o ti'n blentyn? Wel, naddo achos ches i ddim Cymraeg yn y cartref enghraifft. Oce. Nid yna oedd un o'r ieithoedd ac am hwn i mae Cymraeg yn y teulu bell yn ôl ar ochr fy nhad. Oce, ie. Ond dwi ddim yn gwybod yn union pwy oedd yn rigol ar pryd. Ond oedd teulu fy nhad wedi dod o Cymoedd, er enghraifft Cynon. Felly mae'r Gymraeg yn rhywle yn yr hanes yna. Ac ar ochr fy mam, mae yna ieithoedd gwahanol. Dwi'n gwybod fod ti'n dysgu Cymraeg fel ail iaith mewn ysgol uwchradd yn y Brifddinas. Yn wir? Ie. Oce. Pan o'n i'n blentyn, es i ysgol uwchradd o'r enw Cantonian yng Nghaerdydd, sydd yn ardal Tyllgoed yng Nghaerdydd. Ar y pryd oedd Cymraeg yn rhan o'r cwricwlwm fel ail iaith i ni. Felly roedd pob un pwnc yn cael ei dysgu trwy gyfrwng y Saesneg yn fy ysgol i, yn Cantonian, ac oedd na, os dwi'n cofio'n iawn, falle cwpl o oriau bob dydd o Gymraeg. A byddwn ni'n disgrifio'r profiad o ddysgu Cymraeg fel un oedd yn rhoi hyn a hyn o bethau i ni, fel cyfri, 1-2-3, lliwiau, dyddiau'r wythnos, misoedd, pethau fel hyn, pethau eitha sylfaenol, siwr i ynganu'r Gymraeg. Ond yn y pendraw oedd hi'n bell o fod yn sgil craidd ac doedd neb yn rigol ar y diwedd yn Gymraeg. I'r rai oedd yn talu sylw i'r gwersi oedd ni wedi cael ychydig bach o Gymraeg. Cymraeg y tourist, os licio di. Sy'n ddiddorol o brofiad mewn prifddinas Cymru, ac mae llawer bethau wedi newid ers hynny, wrth gwrs. Ond dwi'n cael yr argraff bod Cymraeg fel pwnc ail iaith, nad yw hi wedi newid llawer ers fy nyddiau i yn yr ysgol yn y 90au. Felly, yn fy marn i mae'n brofiad eitha diffygiol sydd ddim yn plesio llawer o bobl. Ac yn y pendraw fel oedolyn, oedd rhaid i fi fynd ymlaen wedyn i fynd ar wers i oedolion mwyn cael siarad Cymraeg yn rhugl. A nid pawb sy'n cael y cyfle yna, nid pawb sy'n cael yr amser i wneud hynny. A dweud y gwir, ar y pryd pan o'n i'n blentyn, tas rhywun wedi rhoi dewis i fi, fyddwn ni ddim wedi dewis dysgu Cymraeg o gwbl yn yr ysgol, achos ar y pryd oedd yr iaith ddim yn berthnasol iawn i mi, o'n i ddim yn teimlo bod hi'n berthnasol, ac hefyd ddim wedi dod ar ei thraws yn fy mywyd i yng Nghaerdydd ar yr adeg yna. Felly, mae'n deg i weid fy mod i wedi bod ar ychydig o daith gyda'r iaith ers hynny. Fi bellach yn Cymraeg iaith gyntaf, achos dwi'n rhoi'r Gymraeg yn gyntaf. Da ia, Carl. Mae wedi bod yn tipyn o daith a tipyn o antur. Ond yn wleidyddol, mae angen diddymu Cymraeg fel pwnc ail iaith a cyflwyno'r Gymraeg i bawb yn yr ysgolion, sef y myfyrwyr yn ogystal ar athrawon yn y pendraw. Ac mae hyn yn dipyn o brosiect
Ond ar hyn o bryd, mae'r system yn fethiant o ran roi'r Gymraeg i bawb. Os yw'r iaith yn swyddogol yng Nghymru, ac mae Cymru yn wlad gyda Llywodraeth a Senedd, ac anthem Uniaith Gymraeg ac yn y blaen, da ni angen symud tuag at sefyllfa yn fy marn ni o degwch i bawb, a chyfiawnder i bawb o ran roi'r Gymraeg i bawb. Carl, oes gen ti blant? Oes, mae dwi dau o blant, un yn 4 oed ac un sydd yn 1 oed. Da ia. Mab a merch. Wyt ti'n siarad Cymraeg efo blant? Wrth gwrs, dwi'n siarad Cymraeg gyda plant bob dydd. Bob dydd? Ychydig bach o Cantoneg. Oce, da ia. Mae'n hollbwysig hefyd. Cantoneg. Pam wyt ti'n siarad Cymraeg efo plant? Mae hynny yn gwestiwn diddorol, does neb erioed wedi gofyn y cwestiwn. Pam lai Saesneg? Mae'n ddewis bwriadol. O'n i wedi gwneud y dewis bwriadol rhywbryd cyn iddyn nhw gael ei geni. Dwi eisiau roi'r Gymraeg iddyn nhw, a dwi eisiau rhoi y Cymraeg fel rhan o'i hunaniaeth nhw. Ond mae'n anoddach i mi, i fod yn gwbl onest, i siarad yn hanesyddol Cymraeg efo ail iaith. Felly mae angen mwy o ymdrech, mae angen mwy o ddysgu a fy rhan i. Dwi weithiau ddim yn ymwybodol iawn o rai adnoddau neu rai pethau sydd ar gael yn Gymraeg. Nid dyna'r profiad neu magwriaeth y ges i yn bersonol. Felly, mae yna rhywbeth ymwybodol iawn amdano fe, ond mae pob teulu yn wahanol, a mewn ffordd mae popeth yn ddewis. Mae yna rai pobl sy'n siarad Cymraeg sydd wedi dewis siarad Saesneg yn bennaf dy'r plant, neu ieithoedd gwahanol. Felly, hunaniaeth ac roi'r Gymraeg iddyn nhw yw'r beth, ac cael parhad yna o ran y Gymraeg, cael y ffyniant yna o Gymraeg, cyfrannu at y ffyniant hefyd. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw, dwi'n siarad Cymraeg bob dydd. Dwi'n siarad Cymraeg gyda fy 2 o blant o'r enghraifft, ac yn siarad Cymraeg yn y gwaith. Dwi'n gwneud gwaith llawrydd fel datblygydd gwe ac ymgynghorydd, ac wrth fy modd yn cael gweithio ar prosiectau Cymraeg a chreu profiadau newydd yn y Gymraeg. Trwy meysydd cyfryngau digidol. Ac dwi'n defnyddio bach o Gymraeg dy pawb. Ar y cyfan mae pobl yn gwerthfawrogi cael clywed y Gymraeg. Ble bynnag a pwy bynnag ydyn nhw. Wyt ti'n swnio ychydig o anawsterau wrthi ti ddysgu Cymraeg? I ffedr di siarad ragor di anawsterau di wrth ddysgu Cymraeg? Iawn, mi nai. I ddechrau, pan o'n i'n blentyn, os dwi'n cofio'n iawn, oedd na... O'n i mewn dosbarth gyda plant eraill, ysgol uwchradd yn Cantonian yn Chaerdydd, ac oedd ychydig o blant yn cymryd y gwersi o ddifri, ond oedd yna lot o ymddygiad eitha gwael yn y gwersi, a dweud y gwir, achos doedd y plant ddim yn gwerthfawrogi'r cyfle i ddysgu Cymraeg. Ac wrth edrych yn ôl, mae hynny yn deillio'n rhannol, dwi'n credu, o agweddau yr awdurdodau, agweddau yn y system tuag at y Gymraeg, a'r Gymraeg fel pwnc ail iaith yn yr ysgolion cyfrwng Saesneg. Felly, o'n i'n
bachgen eitha da o ran ymddygiad, ond o'n i ddim yn cymryd y Gymraeg o ddifri, achos yn fy ysgol i, oedden nhw bob tro yn sôn am pynciau craidd, sef gwyddoniaeth, mathateg a Saesneg bob tro, oedd y Gymraeg ddim yn bwnc craidd yng Nghymru yn y brifddinas. Felly, oedden ni falle wedi dysgu ychydig bach o Gymraeg, fel o'n i wedi dweud. So, just wrth i fi dyfu a cwrdd o mwy o bobl, mwy o ffrindiau a gwrando ar gwyddoriaeth Gymraeg, o'n i wedi sylwi wedyn ar ôl ysgol bod y Gymraeg yn dechrau gyda pethau fel Mwng gan y Super Furry Animals er enghraifft. Rai bandiau eraill, o'n i wedi sylweddoli wedyn bod y Gymraeg yn rhywbeth pwysig ac arwydd y cael. Ac ar y deg rhan o fy hunaniaeth. Felly, es i ymlaen i gwrs wlpan fel oedolyn. Ac o ran yr anhawsterau yna, o'n i'n awyddus iawn i ddysgu, oedd y cyd-destun yn hollol wahanol yna. Felly, rai pethau ieithyddol oedd yn her i fi. Dwi'n cofio ar un adeg o'n i'n cyfieithu yn fy mhen, felly yn Saesneg byddwn ni'n defnyddio gair fel it, a does na ddim gair tebyg yn Gymraeg. Ac fel oedolyn o'n i'n dod â fy profiadau iaith Saesneg i mewn, ac trio dysgu termau fel oni bai, ac dwi'n cofio o'n i ddim yn gwybod yn union beth oedd oni bai yn golygu. Mae'n siŵr, ar un adeg oedd yna rai geiriau o'n i'n drosi achos oedd yn swnio'n debyg. Sut fedra ti oresgyn anasterau hynny? Wel, o ran fy mhrofiad fel siaradwr newydd neu dysgwr yn fy ugeiniau, ymarfer oedd hi. Dwi'n cofio ymarfer fy Gymraeg yn y tafarnau yng Nghaerdydd ac mas gyda ffrindiau mynnu defnyddio'r y Gymraeg gyda pobl. Just gwneud bach o fy ngwaith yn Gymraeg a troi at y Saesneg weithiau yn y dyddiau cynnar. Just troi ymarfer cyfnogaeth pobl eraill. O'n i'n gwerthfawrogi, gyda llaw o'n i'n gwerthfawrogi pan oedd pobl yn rhoi adborth i fi. Dwi'n credu bod mae yna thema mae rai pobl yn dweud falle dylech chi ddim gywiro siaradwyr newydd neu dylech chi ddim cywiro dysgwyr. Mae'n dibynnu yn llwyr ar y cyd-destun, achos o'n i'n bersonol yn gwerthfawrogi pan oedd rhywun wedi cymryd amser i roi ychydig o adborth i mi, ychydig o wers am ddim i mi pan o'n i'n siarad y pobl, ac oedd hynny wedi bod yn help mawr. Mae yna rai geiriau dwi'n defnyddio bob dydd. Dwi'n cofio'r person a cyd-destun pryd yn union oedden ni a beth oedden ni'n neud pan nes i ddysgu yr gair penodol yna. So, just termau gwahanol a mae'n rhan o'r profiad, dwi'n meddwl. A dwi bellach yn dysgu mwy o bethau gyda'r plant. So, o'n i ddim yn gwybod unrhyw hwian gerddi, er enghraifft, a dwi wedi dysgu hwian gerddi ers cael plant a canu gyda'r plant. A rai geiriau gwahanol rai anifeiliaid er enghraifft. Dwi'n parhau i ddysgu. Gwych. Carl, ti ydi chadeirydd grŵp diffodol, digidol, Gymdeithas Iaith Gymraeg. Wyt ti'n feddwl a oes digon o gynnwys digidol Gymraeg yn Cymru? A pham wyt ti'n feddwl felly? Dwi'n gadeirydd grŵp dyfodol digidol ar sail wirfoddol, ac mae dy fi diddordeb yn y cyfryngau digidol ers blynyddoedd, ac yn fras mae angen mwy o gynnwys digidol yn Gymraeg ar gyfer pob oedran a pob pwnc a pob agwedd o fywyd. A nid yn unig cynnwys Cymraeg, ond profiadau Cymraeg. Pan dwi'n sôn am profiadau, dwi'n cyfeirio at bethau fel gemau, apiau ffitrwydd, er enghraifft, apiau dysgu o bob math. Mae yna lluoedd y pethau mewn rai ieithoedd eraill, Saesneg yn enwedig. Ac
mae eisiau creu'r amgylchedd yna yn Gymraeg. Felly nid yn unig cynnwys, ond profiadau. Yeah. Mae yna ychydig o sefydliadau a endidau sydd yn cynhyrchu cynnwys yn Gymraeg. Ond am hynny, does na ddim un sefydliad neu gorff sy'n canolbwyntio yn bennaf fel ei brif nod ar cynhyrchu profiadau chynnwys yn Gymraeg. Mae pob un yn creu pethau Cymraeg fel rhan o'i allbwn. So, lot o stwff da yn cael ei wneud. Yn enghraifft, y Llyfrgell Genedlaethol, y Cyngor Llyfrau, y BBEC, mae gyda nhw adrannau a mae gyda nhw tîmau o fewn y sefydliad sydd yn cynhyrchu pethau yn Gymraeg. Ond does na ddim un cwmni neu sefydliad sy'n canolbwyntio yn llwyr ar y nod yna. Ac mae hyn yn rhan o'n galwadau fel grŵp digidol ydy nid yn unig i dyfu y buddsoddiad mewn teledu, y radio a chyfryngau traddodiadol, os liciwch chi. Ond hefyd buddsoddi mewn rhyw fath o fentau ddigidol Gymraeg, sef corff sy'n canolbwyntio ar datblygu'r maes yma a creu cyfleoedd i bobl weithio trwy gyfrwng y Gymraeg i greu'r profiad yma. Felly, ond mae'r ochr darlledu yn bwysig hefyd. So, bod pobl yn gwylio teledu ar y teledu traddodiadol yn y cornel yn y lolfa, neu yn gwylio rhyw fath o ddyfeis sydd yn hollol normal wrth gwrs erbyn hyn. So, miliynau o bobl yn neud hyn. Mae angen nid yn unig gwarchod y buddsoddiad yna, ond tyfu buddsoddiad a hefyd reoli'r cyfryngau yng Nghymru, achos ar hyn o bryd mae darlledu yn cael ei reoli o San Steffan. Ac mae lot fawr o broblemau yn deillio o'r sefyllfa gwleidyddol, os liciwch chi, ar hyn o bryd. Carl. Sonny, lei ho ma. Ho. Thiên hình mẫu. 又大幅又成。你識唔識音一啲啊？哦，你識唔識聽廣東話？梗係識啦。Carl, routine shot cantonek. 一啲ychydig bach. Okay, da iawn. Dwi'n dod o Hong Kong yn radio. Felly dwi'n siarad cantoneg fel mam iaith. Beth wnaeth i ti dysgu cantoneg? Dwi'n clywed cantoneg erioed. Ac mae fy mam i yn rhugl yn cantoneg ac hefyd yr iaith Hakka. O, oce. O le hyn a dod? Mae hi'n dod o Malaysia yn reiddiol. Malaya yn reiddiol pan cafodd hi ei geni. Ac mae'n dod o bentre yn Malaysia o'r enw Gopeng sydd ddim yn bell o dref Ipoh yn Perak. Ac iaith y teulu ar un ochr oedd cantoneg, Hakka ar iaith arall. Oedd yr ochr arall. A hefyd Malay oedd yn ei siarad gyda'r awdurdodau y rai pobl yn y cymuned. Felly, llawer o'r ieithoedd ac yn anffodus, ches i ddim y cyfle i ddysgu llawer iawn o cantoneg pan o'n i'n blentyn, ond o'n i'n clywed y iaith yn aml. Yn enwedig pan oedd fy mam yn siarad gyda'i brodyr a chwiorydd er enghraifft. Sef pob un modryb a ewythyr ar yr ochr yna. Ac mae'n iaith dwi'n dysgu o hyd yn ar y deg. Ac dwi'n defnyddio rhywfaint ychydig bach gyda'r plant, fy'n plant i. Wyt ti'n siarad cantoneg efo mam hefyd, na? Tipyn bach? Ychydig bach, tipyn bach. Mae'n gallu bod yn anodd weithiau i newid arferion degawdau. Ond dwi'n trio Sikfan, Hosig. Hosig. A pethau fel hyn.
Yeah. Mae'n ddryslyd, mae yna ychydig o Malay, maen nhw yn taflu mewn i brawddegau. Mae'n weithiau mae'r brawddegau yn gallu bod yn tair ieithog. Felly maen nhw'n cyfeirio at y pysgodyn bach fel Ican Bilis sydd yn gair Malay ac yn cyfuno ieithoedd gwahanol o fewn un brawddeg. Yeah. Oes gen ti gyffeoi i siarad Cantoneg bob dydd? Falle nawr gyda ti, Sonny. Does gyda fi ddim llawer iawn o... Rhaid i ti disgyd Cantoneg o'r wythau. Gwych, wel. Dwi'n gwerthologi'r cynnig yn rawr, Sonny. Hoffwn i ddysgu mwy, ac dweud y gwir, mae'n anoddach i ffeindio gyfleoedd i ddysgu Cantoneg yn fy mywyd i. Yn sicr oedd yna lot o gyfleoedd i ymarfer Cymraeg gyda pobl o pob un pwynt o'r gwmpas Cymru. Mae Caerdydd yn eitha cosmopolitan o ran tafodieithoedd Cymraeg. Ac mae'n ambell i siop ac ambell i ffrind sy'n siarad Cantoneg, ond dim gymaint fan hyn, so mae'n fwy o ymdrech. Da iawn. Ac mae angen amser. Dwi'n meddwl bod unrhyw iaith yn bosib i'w ddysgu unrhyw bryd mewn bywyd. Dim ots beth yw'r oedran, dim ots am bethau fel hyn. Ond mae angen amser. Dwi di siarad rhywbeth yn Cantoneg. Cantoneg? Ie. Neis y gymsig tan Guangdong Hua. 即係你講得好好，所以咪識咯。我唔知道，唔係好識聽。你唔係好識聽啊？你啲廣東話嘅程度去到邊啊？廣東話嘅程度去到邊？我唔知道。唔知啊。Felly, rhaid i ti disgyd Cantoneg o ddiwetha. Gwych. Ie. Da iawn. Ie. Dwi'n hapus. Diolch yn fawr, Carl. Diolch yn fawr. Diolch i ti, Sonny.